Égine, tu le vois, il faut que je la fuie. Loin que ma fille pleure et tremble pour sa vie, elle excuse son père et veut que ma douleur respecte encore la main qui lui perce le cœur. Ô Constance, ô respect, pour prix de sa tendresse, le barbare à l'autel se plaint de sa paresse. Je l'attends, il viendra m'en demander raison et croit pouvoir encore cacher sa trahison. Il vient, sans éclater contre son injustice. Voyons s'il soutiendra son indigne artifice. Que faites-vous, madame? Et d'où vient que ces lieux n'offrent point avec vous votre fille à mes yeux? Mes ordres par Arcas, vous l'avez demandé. Qu'attend-elle? Est-ce vous qui l'avez retardée? À mes justes désirs ne vous rendez-vous pas? Ne peut-elle à l'autel marcher que sur vos pas? Parlez! S'il faut partir, ma fille est toute prête. Mais vous, n'avez-vous rien, Seigneur, qui vous arrête? Moi, madame? Vos soins ont-ils tout préparé? Calcas est prêt, madame, et l'autel est paré. J'ai fait ce que m'ordonne un devoir légitime. Vous ne me parlez point, Seigneur, de la victime. Que me voulez-vous dire? Et de quel soin jaloux? Venez. Venez, ma fille. On n'attend plus que vous. Venez remercier un père qui vous aime et qui veut à l'autel vous conduire lui-même. Que vois-je? Quel discours! Ma fille, vous pleurez et baissez devant moi vos yeux mal assurés. Quel trouble! Mais tout pleure et la fille à la mère. Ah, malheureuse Arcas, tu m'as trahi. Mon père, cessez de vous troubler. Vous n'êtes point trahi. Quand vous commanderez, vous serez obéi. Ma vie est votre bien. Vous voulez le reprendre? Vos ordres sans détour pouvaient se faire entendre. D'un œil aussi content, d'un cœur aussi soumis que j'acceptais l'époux que vous m'aviez promis, je saurais, s'il le faut, victime obéissante, tendre au fer de Calcas une tête innocente, et respectant le coup par vous-même ordonné, vous rendre tout le sang que vous m'avez donné. Si pourtant ce respect, si cette obéissance paraît digne à vos yeux d'une autre récompense, si d'une mère en pleurs vous plaignez les ennuis, j'ose vous dire ici qu'en l'état où je suis, peut-être assez d'honneur environnait ma vie pour ne pas souhaiter qu'elle me fût ravie. Ni qu'en me l'arrachant un sévère destin, si près de ma naissance en eût marqué la fin. Fille d'Agamemnon, c'est moi qui la première, Seigneur, vous appelais de ce doux nom de père. C'est moi qui si longtemps le plaisir de vos yeux vous ai fait de ce nom remercier les dieux, et pour qui tant de fois, prodiguant vos caresses, vous n'avez point du sang dédaigner les faiblesses. Hélas, avec plaisir je me faisais compter tous les noms des pays que vous alliez dompter, et déjà 10 lions présageant la conquête d'un triomphe si beau, je préparais la fête. Je ne m'attendais pas que pour le commencer, mon sang fut le premier que vous dussiez verser. Non que la peur du coup dont je suis menacée me fasse rappeler votre bonté passée. Ne craignez rien. Mon cœur, de votre honneur jaloux, ne fera point rougir un père tel que vous. Et si je n'avais eu que ma vie à défendre, j'aurais su renfermer un souvenir si tendre. Mais à mon triste sort, vous le savez, Seigneur,
une mère, un amant attachait leur bonheur. Un roi digne de vous a cru voir la journée qui devait éclairer notre illustre Hyménée. Déjà sûr de mon cœur à sa flamme promis, il s'estimait heureux. Vous me l'aviez permis. Il sait votre dessein. Jugez de ses alarmes. Ma mère est devant vous et vous voyez ses larmes. Pardonnez aux efforts que je viens de tenter pour prévenir les pleurs que je leur vais coûter. Ma fille, il est trop vrai. J'ignore pour quel crime la colère des dieux demande une victime. Mais ils vous ont nommé. Un oracle cruel veut qu'ici votre sang coule sur un autel. Pour défendre vos jours de leur loi meurtrière, mon amour n'avait pas attendu vos prières. Je ne vous dirai point combien j'ai résisté. Croyez-en cet amour, par vous-même attesté. Cette nuit même encore, on a pu vous le dire, j'avais révoqué l'ordre où l'on me fit souscrire. Sur l'intérêt des Grecs, vous l'aviez emporté. Je vous sacrifiais mon rang, ma sûreté. Arcas allait du camp vous défendre l'entrée. Les dieux n'ont pas voulu qu'il vous ait rencontré. Ils ont trompé les soins d'un père infortuné qui protégeait en vain ceux qu'ils ont condamnés. Ne vous assurez point sur ma faible puissance. Quel frein pourrait d'un peuple arrêter la licence quand les dieux nous livrant à son zèle indiscret la franchise d'un joug qu'il portait à regret? Ma fille, il faut céder. Votre heure est arrivée. Songez bien dans quel rang vous êtes élevés. Je vous donne un conseil qu'à peine je reçois. Du coup qui vous attend, vous mourrez moins que moi. Montrez en expirant de qui vous êtes né. Faites rougir ces dieux qui vous ont condamné. Allez, et que les Grecs qui vont vous immoler reconnaissent mon sang en le voyant couler.